Witajcie kochani, dzisiaj zmierzymy się z nowym odkryciem amerykańskich naukowców, którzy stwierdzili, iż nie da się pić wody z zamkniętymi ustami. Tak, też temu nie dowierzałem, dlatego też sprawdzimy to. Mam tu szklaneczkę, mam też wodę. Audycja nie zawiera lokowania produktu. Żeby nie było, że to wcale nie jest woda, tylko coś innego. Własnoręcznie nalewam wodę do szklaneczki. I testujemy. Skłamali, da się pić. Pije się bardzo fajnie. Nie wiem. Może oni tą wodę wylewali sobie na głowę czy coś. A nie do ust. Może to też warto spróbować. Nie mieli racji, pije się świetnie.